Sinonim adalah kata yang memiliki makna dasar yang sama atau hampir sama dengan kata lain tetapi memiliki nilai rasa atau makna konotasi yang berbeda karena perbedaan konteks pemakaiannya. Sedangkan antonim adalah dua buah kata atau lebih yang memiliki makna yang berlawanan. Homonim adalah kata yang sama lafal dan ejaannya dengan kata lain tetapi berbeda maknanya karena berasal dari sumber yang berbeda. Dua contoh kata sinonim. Yang pertama macaka artinya bersih, sinonimnya mapacing artinya bersih. Yang kedua loka artinya pergi, sinonimnya lao artinya pergi. Dua contoh kata antonim. Yang pertama matinul artinya rajin, antonimnya makutu artinya malas. Yang kedua maseke artinya pelit, antonimnya makacoa artinya pemurah. Dua contoh kata homonim. Yang pertama mapeji artinya jahat, homonimnya mapeji artinya asin. Yang kedua macening artinya disayang, homonimnya macening artinya manis. 4 contoh kalimat sinonim. Yang pertama macaka artinya bersih. Indokku matinulu mapacaka ribolai, ibuku rajin membersihkan di rumah. Yang kedua mapacing artinya bersih. Ambokku napoji mapepacing ridare, ayahku suka membersihkan di kebunnya. Yang ketiga loka artinya pergi. Hasana loka ripasae melibale, Hasana pergi ke pasar membeli ikan. Yang keempat lao artinya pergi. Mayoloka lao risikolae, artinya saya ingin pergi ke sekolah. 4 contoh kalimat antonim. Yang pertama matinulu artinya rajin. Matinulu i hamida loka maguru risikolae, artinya Hamida rajin pergi belajar di sekolah. Yang kedua makutu artinya malas. Siti makutu mabaca ribolai, Siti malas membaca di rumah. Yang ketiga maseke artinya pelit. Anaknya Samira maseke lade risilisuranna, artinya anaknya Samira sangat pelit kepada saudaranya. Yang keempat makacoa artinya pemurah. Lamira makacoa lau risibawana, artinya Amira adalah orang yang pemurah kepada temannya. 4 contoh kalimat homonim. Yang pertama mapeja artinya jahat. Lamira anak mapeja risilona, artinya Amira anak yang jahat di temannya. Mapeja artinya asin. Mapeje balena lamira, ikannya Mira terasa asin. Yang ketiga macening artinya disayang. Ladila anak maceningnya ritomatoana, Dila anak yang disayang oleh orang tuanya. Yang keempat macening artinya manis. Macening lade kopina ladila, kopinya Dila sangat manis. Subjek adalah pelaku yang melakukan sesuatu kegiatan di dalam kalimat. Predikat adalah perbuatan atau kegiatan yang dilakukan oleh subjek di dalam kalimat. Sedangkan objek atau komplement adalah suatu benda atau apapun yang terlibat dalam kejadian atau aktivitas yang dilakukan oleh subjek di dalam kalimat. Contoh kalimat dengan perluasan unsur subjek. Matinroi meong lotongnya, artinya kucing hitam yang tidur. Perluasan pertama, matinroi meong lotong maridi matana, artinya kucing hitam yang tidur matanya berwarna kuning. Perluasan yang kedua, matinroi meong lotong maridi matana nama poco ikona, artinya kucing hitam yang tidur matanya berwarna kuning dan ekornya pendek. Contoh kalimat dengan perluasan unsur predikat. Yang pertama, lawi asma ri kantoro polisie, artinya Asma pergi ke kantor polisi. Yang kedua, perluasan yang pertama, lawi malasuro keterangan tedeng asma ri kantoro polisia, artinya Asma pergi ke kantor polisi untuk mengambil surat keterangan. Perluasan yang kedua, lawi malasuro keterangan tedeng motorona asma ri kantoro polisie, artinya Asma pergi ke kantor polisi untuk mengambil surat keterangan kehilangan motor. Contoh kalimat dengan perluasan unsur objek atau komplement. Tarakai mencaji wakele anaknya lah Hamid, artinya anaknya Hamid terangkat menjadi wakil. Perluasan yang pertama, Tarakai mencaji wakile kepala desa anaknya lah Hamid, artinya anaknya lah Hamid terangkat menjadi wakil kepala desa. Perluasan yang kedua, Tarakai mencaji wakile kepala desa Cina anaknya lah Hamid, artinya anaknya Hamid terangkat menjadi wakil kepala desa Cina. Contoh kalimat tanpa konjungsi. Isiti tau masabara, artinya Siti orang sabar. Kalimat dengan konjungsi sibawa. Isiti sibawa Amina loka bolana silona majama tugasa, artinya Siti dan Amina pergi ke rumah temannya mengerjakan tugas. Kalimat dengan konjungsi nareko. Becuta mitunawadi
no disisang nareku matoani masusani. Artinya waktu kecil adalah waktu yang tepat. Kalau sudah besar atau dewasa maka akan susah. Kalimat dengan konjungsi iarega. Maguru riwettu baicuta iarega maguru riwettu matoani. Artinya belajar di waktu kecil atau belajar di waktu tua. Kalimat dengan konjungsi naikia. Wediki maca naikia makutuki. Kita bisa pintar tetapi malas ki.